هذا لي شرف. Ша Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу клубехь ша куьг таӀош тахана контрактина юкъавар бахьана хӀун ду хьуна аьлча, Рамзан шен ваша ву, шен йоккха сийлалла а ю, ша Ахмат клубца контракт подписать яра, тӀаккха вай къаьмнаш тайп-тайпана делахь а, дин цхьаъ ду вай, цхьана дино гулдеш ду вай, цундела шен йоккха сийлаллица ша къобалдина, тахана иштта контракт подписать дина ша. Нохчийн бераш спортехь хаза нехан санна чӀогӀа шена гинарш, лакхарчу тӀегӀан тӀехь на высшем уровне подготовленный бу, сийсара хилла йолуш йолу мероприяти, тӀаккха хилла йолуш йолу байш, уьш ша дукха чӀогӀа вай нохчаш в отличном форме шаьш гайта а гайти. Дала мукъ лахь дуьненан Ӏаламехь кхин а чӀогӀара а болуш, кхин а церан уровень на спортивных аренах лакха а йолуш, Дала мукъ лахь иштта дика бохург хир бу цунах. Бусалба дин дуьнен чохь вайна ма-хаъара тоьлла дин ду иза, цундела жима стаг масал гойтуш хила веза дикачу хӀуманца. Уггаре коьртаниг хӀун ду хьуна аьлча, ламазца хила веза шух бусалба стаг. Веза хила волчу АллахӀ Дала массо а бусалба нахана гӀо дойла. Шена Рамзан муха хета хьуна аьлча, шен ваша санна хета шена, шен доттагӀа санна хета шена, массо а дика хӀума цуьнгахь хета-кх шена.